Max Peter, nu klem din nestine. Kau gjør vel i dag. Já, þeir gera mér gís alla daga. En nú gengur það alls ekki meir. Því ég ekkert flón, ekkert andleysis grjón, ekki meir. Engin algebra fyrr en að hausti. Ekkert glápa á gaur eins og hann. Ekkert svindlar að pró. Ekkert upplestrar kó. Ekkert puð. Ekkert puð. Geta skrámið í bú. Farið sífelt í sum. Ætt að ræða mér rósku, nú sér hverja stund. Á morgun er því vilja það að þú bóka. Á morgun þá verður hún mín. Á morgun við sófum og sálinn er flóka. Með seilandi framtíða sín. Það ekki mig eftir af heimilis fræðum. Og síðan við skellum námsbókar skræðum. Dagarnir eins og öskotæða. Án þess að kynnist ég þér. En brottunu krakkarnir hér, mjög eftir mér. Hún sér mig ekki, þú veist ég á við. Ég vil þekki mína albestu hliða eilífa byggð. Á morgun er því við og það máttu fóka. Ég sit á rassinum hér. Núna nálgast þú stundin. Ég dálítið skekin. Hvort slæ ég í gegn þá? Eða verður þú rekin? Það ekki eins og öskot dæða. Það ekki getur mér sá. Þú erum við laus við að kenna það rest. Því sem foreldra flest undir partíum rest. Lífgerði lífur og fín. Vild að athygli þín næði til mín. Bara slæg með þig? Já, já, allt í lagi, ég bara ég bara